aga sündiga ei õppinudki ära üldse. Muidugi ei õppinud. Ja toet vene keelt rääks väga hästi, aga aksent on ei ole loo juures kogu aeg. Ja see põlegi, kurrat, Venemalt põlegi õigid, kõik on kurrat kuskilt tulnud. Kuskilt mõelnud. Õigid venemalt põlegi. Need lastin maha, rääks kohe kõmmis. Peeria pole ka õige venemalt. Aga kui ainuüksi nende faktid järgi võtta, et üks oli taimetoitlane, alkoholi ei võtnud, ja teisel oli kõige piip vees ja sõi liha kahe su poolega. Ja. Siis on juba selle järgi vaadata, kummal milline mõte maailm rõi. Lamb oli ehk palju. No ega parimad, ega ta mingid jama ei hakkanud sööma rõi. Muidu, need olid sinu moodi mehed oli, Stalin oli. Kõik kui kurad nõupidamist täpsid öösel, siis joodi terve otsa seal kuradi. Ja siis hommikud magasid. Terve päeva magasid, siis öösel oli jälle kokku kutsutud sõja nõu. No see, nad said vähemalt sellest aru, et öösel saab häid asju aetud. No nad olid ka kogemata segasid alkoholiga ära, sellega läksid puusseret. No see oli kõvasti. Kõik või võtab, et nii uuval saajas minna. Ja ei austa minna. Ega nad nende teadlastel, kes nende eest töö ära tegid, aga nendel ei lastud juua nii samas. Nendel pidi töö tehtud olema väljanud. No ei, kui tulid teru siin marve laud, siis kui piibu võtta. Kõik kõsikud, aga enem ei tohtinud panna, kui Stalin piibu ette pani. Aga see on jälle, kui ma kujuta ette, Hitler oles üks tässä keelama pannud jällegi. No, Hitler ei tohtinud keegi, seal puukrisi kuskud oli nõuvel, keegi ei tohtinud alkoholi ega suitsu. Aga suitsu ka ei tehtud, mida tema ligi seal ka tehtud? Aga, ta ise ei teinud, keegi ei tohtinud. Aga, päris jah. See oli kõva kordu, kus teine kordu ja teist kordu. Aga Stalin oli, teist kordu. Ja siis ja siis teil on Stalin siis mägi juurtega ja Hitler on siis vanadel ükste. Enne mägilised ikka olid retsid vennad, need lõikasid päid maha naks ja naks vanasti selle. Ei no selle, tal ei olnud see, kui need nagu otsustad. No mingid teeröövlid elasid seal ja kõvad tegelikult olid. Teeröövlid, jah oli, aga noh see nagu tema, et seal ei olnud enam kui see Kremlis. Et mõtle, kas tema ei olnud kasakaatega sõber või midagi sõber? Ei, päris. No eks ta oli, ma ei tea, ütleme, kui ma olen nüüd eestlane, aga kui ma Kremlis ju käsen, aga ma siis ma juba hakkama venemiseks muutunud. Aga see nii naljalt ikka käi oli. Seal oli. Või, ei noh, venelased endal ei olnud, noh, see venelane, mida nemad ette kujutavad oma peas venelasena, ja sellel muidugi pole vahet, kus sa pärit oled, sellepärast, et sellel seda pole olemaski olnud seda rahvast, noh, leiutati 1000 aastat tagasi. Aga see päris, noh, sa ei saa ju hakata, kui et seal jaapanlased, lihtsalt sellepärast, et kolid Ameerikasse, New Yorki, seda torni, ma olen nüüd ameeriklane, aga et see, noh, Hiina kõik geenid on ikka kõvemad seal, kui silmad jäävad ja teise hiinlasega kokku saab, ta hakkab väga tead nina maha panna, tunne läbi. Mitte ei ole, kui palju, ei noh, neid on ka nüüd ümber pööratud, saab ma räägin. No päris nii hull ei ole. No kuule, et läks, ta valgemaks läks ka, Täitsa värskem, ei, sa praegu võid täitsa nüüd. Ei, vaata, nüüdses olekas, no ütleme, püksid välja, püksid on normaalt, aga mõtlen, noh, linna mõttes ei ole võibolla, onju. Aga ütleme, kui panen täitsa püksid ka nagu, ega mitte tuhkagi saaks keegi aru, mis ametnik sa oled, kus poolt, nagu, mis astmes vaata? Võib üks või teine olla? Ei. Vabalt. See samune see, mis see jalgpalli suur vend, ega see on ka rikas vend vaata, samamoodi karvane vaata seal avenega. Aga sul pole nii üks kasukud. No mul pole jah, nii üks rahad üks kasukudostori. Sõndar kõik, ma ei tea küll, keda sa mõtled. Aga samal ajal võiks olla see vabalt, ükskõik mis positsioonil, no okei, mingi pangateller ei oleks, aga pangateller pole mingi kõva positsioon ka. Tead, Pohlak on see, keda sa mõtled, see jalgpalli. Muidugi, muidugi. Sama kui karval nii kui sinna, ja no ütleme, meil siin käib edasi tagasi pohvi sellel. Ta läheb sinna kuradi Euroopa Liitu, kuradi jalgpalli föderatsiooni vihmasse sinna. Ja kõik teavad, Pohlak tuli selle kuradi kasukaga. Seda tuntakse. Tuntakse kõvasti. Aga on kõva kõsti. Mäled Pohlak, kus sa teed? Ja tal on alati see kuradi lambanahmi kandus, see vestnud selle. Poolak. Aga ta on teinu Eesti jalgpalli üles liitud, kui ausalt seda teinud. Mis jalgpallis teinud? Hästi. Kõva see vend, see on kõva vend. Ta on teinu elu seda
Aga mõtlen isegi niimoodi, et kõvadel meestel eraeluga probleeme, tavamehel siis on juba, et pole üldse kõrdi kärgere. Kaks kolm klassi naine, ilus naine pole. Ma mäletin kuski, kui teita. Tänis rõhkel pool. Ta oli natukene nagu agressiivne ka näiteks. Noh, ajakirjuse. Nojah, seda huvitav ei tea, kas päris. See on nagu huvitav, aga tegelikult igasugust heade vendade vastu tehakse iga sita propagandat. No ajakirjandus teha midagi, huvitavalt teha. Ja üksi vendile peaks iga tõsise kepu kandma. Ta peaks need samad jalgpalliputid saatma sinna ja ajakirjaga ette võtma. Ja normaalselt ajal, kui nad oleks päris jalgpallurid, mitte mingid jobukokid vaata, kes kordi. Nende treeneriga mingid past kaetakse. Vangivad seda õhku leht edasi. Väga pigud või nad need. Ei tea ka, kas see oli nüüd pohlakul õigus või ei olnud. No aga mingu siis võtku, kui võt seal kinni kuskilt kord ja ajakirjanikud küsid, kas ajakirjanik kõigelt ise teadis, kas on kindel või mitte. Ja kui ei ole kindel, noh, kui ta kirjutab siis. Kirjutagu siis, ei ole kindel, arvame võib-olla. Aga seal andeks ennem kerepeele, siis küsitus, mida sa kirjutab. Ei noh, kerepeele andeb ka osvatada. Kui sa saadad selle kamba peale, et peksad selle pohlaku läbi ja siis küsitus, rääksid õiget juttu või rääksid? Ei, ma räägin, tuleb saada ajakirjaniku juurde kampe, kes kui pole kui vastu ajasid jama. Seal ei võta vastugi. Jah, ütleb, et võib-olla pole vastu võtta aega. Sa mõtled, asi käib nii, siis kohe kõik on nii... No vanasti käis ju. Ei, praegu ka ei käi. Vanasti käis. No mõtled, 5000 aastat tagasi, noh. Siis oleks kohe... No mõtled, et kord oli majas. Aga sa näed, kus kirjutin välja tuli, mitu... Juhlne prantslased olid jälle. Juhlne teile prantslased olid. Olid, jah. No ma, kes see juksid põhjelre? Keegi tahtis mõnuvad. Kõik need kuradi... Olid ära, ei tahtis keegi. Mõtsid kirjutin. Ja kuidas, mille see prantslased nii uhked on? Nad on nii uhked, selle üle teina mingi kultuur. Aga nii palju nukkid, nagu juksed jamasi on kokku keeranud isere. Nad peaks häbi ots olema, kui kõrvad nudjus käima ringi, vabandust paluma maailma käest. Ei käivad ringi, ma olen prantslane, ei jäbele ka. No suu. Noh, tehku ma prantsusma kord aja, kui need lipsud minemased linnast ja antku päris prantslastele prantsusma tagasi alustuseks. Siis tega päris prantslased, seal on veel hullemas seis. No umbes nagu eestlased vaata, need nagu siin sotsiaal raha peal kõrte. Mõned orjavad linnas ka niimoodi, orjavad ma inge välja seal. Ise käisin seal oli, mis kust ma seal Itaalias oli. Ta tuli, kui minu rikad linn käis, siin turistid teavad pilte, vaata kõik seal olid. Söövad oma seal 5 eurost pitsa. Oma kui see on prügikastis. Ei noh, päris prügikastis ei ole, aga ütleme, seal on, no vähemalt ka ma käin kokku sain. Oli ühe toa peal oli 3 inimest elasid, õpilased. Ütlesin, muidu on võimalt üüri maksta. Ükski õpilane ei maksa üüri ära, kui ta 3 vähemalt ei ära. Ja nendel olid päris, no nendel oli ka elamine, nüüd ka näed, et raha on inimestele. Aga ütlesid, et üksin nad on küll seda ei saaks ära. Ja ütlesid, et siin üldse nad ei tea kedagi, kes üksin ta saaks. No, kui miljonäärid ütlar on poega, siis see ostab juba teine. Aga meil siin kõdi proovitakse pingsta teed. Eestlased kõdi rendivad üksin endale korterit, vaata õpilased on ja võtad õppele ainure. Siin on siis aru, et ega välismaal on kõrdi pruugi sul üksinda elada või korterites, ega sama ilusad pildid on küll telekas, aga nende elu selle käib vaatamata. Kuule, tundigi äid asju teha. Taurus. Taurus on ju see sõnn. See on ju minu see tähtmärk. Taurus. Kus see kuradi tundis on? Ma olen kuulnud. See on jah sõnni. See päev peaks tähendama sõnni tähemärki. Midagi muud tähendab ka. Ei, no see ongi kohe, see Taurus tähendabki, seda inglis keeles tähendab seda sõnni tähemärkile. No see on kulle. Sõnn on peal ka. Ongi jah. Muidugi. No ongi, muidugi. Mille rakkuri kuradi mäe peale võtta, näe. Oled rakkuris käinud? Kus kohas? Rakkuris. Ikka. Aga no mitte niimoodi, et ma seal käiksin. Ei, ma ei mõtle seda, aga siin on lossis üles. See kurrad, sõnn on seal üleju. Aa, jaa, neil on just suur. Nüüd seda ma olen näinud küll, neil on terve pull on seal täis kerad. Pull, jah, ongi niimoodi. Jaa. Aga ma mõtlen, kuidas on seda üles. Sinna ma pean ühe korda tagasi minema. Ma jäin ühele naisele kunagi 5 eurot võlgu sinna. Paari pidele. Paaris käis küll seal.
Peale seda, mis minutite küsimus oli, mingi vaidlus tekis ei tea milles ja peale seda kšš. Abiru lauts. Kaugus nii. No me muidugi olime sõbra mõttes koos küll vaata, aga no ikkagi noh. Ja krepsi. Ma tean, see on vana usk. No see on usk muidugi. Aga kui see post lähed sinna. Ja kuidas see niimoodi kohe tekis peale seda, vaata seda ma ei oska olda. Aga ma ronisin siit. Noh, selle rakkule sinna selle kuradi sõini juurde. Tee poolt, muidugi taku poolt saab. Ülesse ka. No haudumused lubatakse ainult kaubaautused, tead, noh, tuuakse restoraani kaupu ja värki. Eraautused lubatakse. Takkupoolt saab eraautused ülesse. Me paim siit, rätmult, me lõmme. Maamis jäi. Pooled lõpi peal, me nii ülesse. Päris järsku on ka rätmult, ei tea, mida palju praegu. No ütleme väga vana inimene. Jäi poole trepi peale, et istumas, et liige üle. No meil on noormus, no see oli paarid aastat tagasi. Vanamis jäi poole trepi peale, reise tuli tagasi, lõpas vannud. See oli muusium ka üle, oli igasugus kuradi õuduse kuradi ka toad. See on just see, lastele on ka legaalne nüüd asja, nüüd on jumalast Viljandis läinud uus õuduste maja on avatud. Seal oli ka, et on. Seal ehmad on hinge välja lapsele, nii? Ja siis vanemad, ei tea, miks mul laps küll nüüd ise paneb telekast tal mängima niisugused asjad ja viib õuduste tuppa ka veel pärast. Seal võib olla ju mingi, noh, ütleme nüüd, kuna hästi korraks ka minu maailm hüpata, nii. Sinna luga taha sa võid igasuguse kuradi tehnoloogia ja mingisugused aineid õhku auluga saab ka ju panna auluga vaata, mis tekitavad üksed visioonid selle lapsele, et see on... Kus nii hea on? Kurab põlegi nagu pekistud. Üle ma vahest päige võtan terve, ma olen päris Eesti kruuni. Kurab tead. Pesan ära rõst, nagu luulik jääb. Ei, ma räägin, täitsa näen välja nüüd, nagu võiks vabalt olla linnas mingi või ükskõik mingi ametnik. No ütleme, vaata, mis nende ma... Ma lipsu vajad. Ei, lipsu pole üldse vajagi. Ütleme, nüüd ma olen te ametnik, vaata, kes on juba nüüd asukohal, et ei pea lipsu kandmagi. No vaata, nüüd no lipsu paneks ju teiste jaoks, et teenida kedagi, no. Nekile ise pole postil, no. Vahel on ka igal pool mismuse jälle. Traktoris, autojuht, põllubrigadil, igasugus... Uudist agentuuri sinna kultuurispetsialistiks saad vabalt. Ei, ei. Sa saad... Ei, mitte uudiste, ma ei mõtle mitte eetrisse. Ma ei mõtle mitte eetrisse üldse. Aga sulle sobib see kultuurispetsialisti asukoht, niukene vaata, kus on see alad neid nüantse juurde, ütleb, ja ka seda ma tean, no kui see lugu vaata, mis sa tead, mis keegi kuskil teinud kunagi on, noh, niukest, mida tavarahvas ei tee, ei võimatu teada neid kõik. Kohe vajab asja korda, mis siin on. Kõpa, see pool siia ja pool siia. Ei, ja kui regulaarselt tiksub veel raha sisse, et sa lihtsalt jagad, mida sa tead, siis on veel selles mõttes hea, et pole raiskule. Nii kõrge koha peal, jah. Ei, no, aga no, ära vai ütle, kui antakse positsioon. Poole on tulla, ma ise sulle annan, sa annan mõtled pool tagasi veel. See saad korrad maja ehitus üle või krundi, kohe arvestma välja. No see käib siia maanide. Noh, öeldakse küll, et enam ei käi, aga kui keegi ikka tahab, näiteks ütleme, minu maja seal, noh, kodus, kui keegi ikka seda tahab, palju maksab. Ja see maja lõgas, et järgmine päev maada. Leitakse ikka mingi nüansseid ära, öeldakse, et riigi mingi... See hakkab meie kirikud kurat segama, vaata välja ja leitakse põhjus. Alati leitakse. Karv mõrk jah. No nendel veab, kes päris metsa sees kaugel, lõu veel ajutiselt. Aga varsti võetakse seal ka öeldakse, et... Raud on läbi. Jah, täpselt. Mingi probleemi ei ole. Ei, selle raudi asjast pead küll hakkama selle peal. Ei, mina olen raudi poolt. Ei, sa võid poolt olla. Aga mina, sa ise ei hakkaks sõitma selle raudteega. Mina võiksin sõita, aga ma olen selle vastu. Ma olen selleks jääks suurt, kui see raudte. No jah, aga Eestis saab suuremat ka kiiremi ära, kui see valmi. Kui esimene tuli,
siia kuradi Peterburil. Tema avas akent Euroopasse, tal oli vaja teha. Akent? No mis akent? No natukene siit lahti ei saa. Ta ei tulnud peremeeste maa peast, tuli läbi ja mingit no, probleemi ei olnud. No tolle ajal oligi ajastu ka siuke, ütle öeldakse niire. Läks kuradi absoluutse välja ja kogu muud. Maksis kinni ja poisid, kui ei meeli, lasin maha ja kõik. Kurad juuda ikka mingid päris meeste kõik ka mingid asjaliku asja ka jääb. Maksis kõik ju talumeestele kõik, kui talumeeste maa pealt üle läks. Maksis kinni. No aga nad vanasti nii ära ka ei hävitanud asja või hävitasid. Nad on mingi betooni ei hakkanud valama. Suha käis ju kuradi söövagunil või selle. No, see... Kui otsa sai, siis vahepeal võtsin... No ja see oli tagasi võidik raudte. Aga need, mis nad praegu ehitada tahavad, nad panevad sinna betoon seinad ka veel ümber. No. Nii et sa ei lähe loodus ka, millest sa mööda sõidad. Jah, nii on, kiirrong. Kiirrong, aga kui ei tee... Siis sa ei teagi, kuhu sa sõidad. Seal on teise pool võib mingi aeg ruhm, kui tulnud ka ideid korra võtta. Mina olen selle rongi poolt. Mina olen selle poolt, et tuleb kohe hakkab õhku laskma, nii kui ta hakkab sõitma, kohe hakkad õhku laskma seda. No järje pidevalt, mitte see erinevus riigis. Ja see nii kui õhku lasta, kui lõpuks võetakse maha, no. Muud võimalust pole. No, no ikkagi, algus ei pea pommitama hakkama, piisab, et paned suured kivid teega. Aga kui sellest ei piisa... No küll nad hakkavad vabisema seal. Ei, mina olen, et see valmistab. No, ega kaks... Ja need inimesed, kes teeme andmebaasi, kes seal ka seotud olid, nende lastelaste peab ka vastutud sellele. Seal ei ole midagi. Aga kui läheb 50-100 aastat mööda, siis kurral ja õige aeg oli tehtud Eesti Vabariigi. Ei, siis üldse hea, kui on veel Eesti Vabariigi. Ma arvan, et sel, kui Peeter seda raudet ees, siis ei olnud vastutud. No kui me selle raute valmis ehitame, mille pruugigi 150 aastat Eesti tolle, no? Ei, ma mõtlen, et see kuradi vale raud. Aga mul see kuradi meeldib. No, meil on praegu uus ajastu, meil on õhulaevad saavad hakata sõitma. Need on nii vana tehnoloog, ammu saab õhulaevad sõita. No hakkame siin betoonseinasi valama. Mul maja ette meil ka ehitada, suur betoonseinid, ma küsimata. Panti, öeldi meile, see maksis 50 000 eurot, ma tegin ükski kingituse sulle. Võid pool kinni maksta, oleks meeldib. Umbes remontiga tulid tüübid. No. Suure betoon seina maja ette. Ilma küsimata. Ma olen tämend ütlesin, et meil on vaja, aga väli, vaateväli, keegi küsinud, et kuidas mul vaateväli on seal vaatamaja juures kuskil. See on väike probleem. Ja siis puhutamatakse ka seal üleval mäe peal Tallinnas seal Kadaka tee on. Seal nüüd üleval, noh, see on nüüd park, nüüd ka mägiline park. Ei, see on, mina olen selle poolt, et see kuidas raudse välja ei. No mis nad sellest, mis kasu meil sellest on? See on tohtud, see tuleb Soomest see vastupidi ja siit. No ja mis meil siis nii puudu on praegu, mida raute, see rakatakse ju laljakad inimesed, see rakkavad seda kaupa vedama. Ja sa tahad, et me toome veel 50 000 veeodud siia peale. Sa tahad, et 50 000 neegrit hakkab siia sõitma? Veeodud? Ei, mitte neegrit, veeodud. Kuule, mis arvad, kesed Brüsselis siia sõitma hakkavad siis? Mis, kesed sõitma? Nad saavad humanitaar raha. Brüsselis on lennukidega. Rongid, mille kõikidele kõikidele pagulastele ja sõitki aga, kuni Soome välja. See on vale mõtlemine. Mis sa arvad, miks see raudtee, millega nad sõitma hakkavad, siis lennukiga hakkavad need pätid sõitma? Kui raudtee antakse, mööda raudteed vagunid täis, nagu looma vagunid panakse need pagulesi täis, saadatakse meile siia. Või ärandavad ära selle rongi ja sõidavad kiir rongina, keegi saab peatada ka, kuni siia välja ja laovad tühjaks selle rongi. Variante on väga palju. Tallinnas on esimene peats, on... Pärnus ja siis on Riias. No jah, aga asi on, nad sõidavad, nad on kohe, palavad ehitagu siis üles õhku nii et... Aga seal pannaksegi õhku ka osa. No parem oleks. No, kui loomad seal tark läbi... No, no ennalt teevad väikse uru seal mingis, kui loomad peavad tulema 10 kilometrit ringi ratas kõndima hakkama. Seal autoteed ka käivad läbi. No autoteed, jah. Ja mis arvad, et nad teevad niimoodi, et vähem kui iga mõne kilometri pealt on loomadel ülekäigu ala või? Ei, päris nii. No siis loom peab mitu kilometrit ringi rätas kõndima hakkama. No, ei ole. No mis kuradi pärast? No päris nii ei tehta, aga noh, peaksin need kuradi loomakäigu rätas. Jah, see Eesti peale viis ülekäigu rada looma. Ei, jah. Jah, nad valgusvoore loomadele veel ei pane. Ei, valgusvoorid ka millest ei pane. Ja kõrdi, kui nüüd on karude aeg üle, ja jahimeed ootad teie poole. Ja see on ainult. Ma imetsin, nad paneme veel jahimeed putkad sinna ülekäigu kohtadele. Kõik loomad saavad, ma saan, siin oli vaid enem Tallinnas tehti ka niukene kuret loomad, mis see oli, Ojasoo, see koht on kui siit poolt sõit, tehti üle sõit, et loomadele, spetsiaalselt loomadele tehti,
Esimesed kaks aastat. Esiteks tehti loomadele sit lugu, et siin nende elu üldse rikuti ära. Siis anti natukene tagasi. See on umbes nagu inimesed võetakse kõik vabadus ära. Sa ei kuulnud meid lõpuli. No vabandust, no nüüd. Vabandus, hiljem vabandus. No räägi. Sitaski kui vabandus. Aga siin enne ojasu või võt seal, kus kuredi sõidavad autud kuhuvad purud. See suur. Seal tehti üle sõidu rada loomadus. No autud sõitsid. Alt oli nii kui. No see pikastega, see ei ole nii mägi, et autus saab. See võeti siin 3 kilometrit ennem ja siis natuke tõusud ja siis läheb all. Ega see ei ole niuke. Ja alla tehti loomade, no seal oli vana, no sellele loomade ülega ei kuulata oli. Ja see, 2 aastat ootasid, üksi loomile arresteri. No, ei! Aga nüüd pidid käima, kui... No ja muud võimalus pole. Ma ei ole ümbrit sellega. Ma tahtsid üle teemine, aga peed ei ole, nüüd sild on niuke. Aga nüüd pidi käima, kui olet edasi tagasi. Elu läheb edasi. Aga ikkagi see, et mis me peame seda keerama, seda kruvi pidevalt pingule rohkem looduse suhtes. Kõrredi lõpuks hakkab üle keerama. Aga see ei ole pingutatud. Praegu on juba enam piiri peale. No piiri peale selles mõttes on saadud, et peaaeg on mõtlema hakatud. No, ikka jah. Aga see on, kui mõtle, on ikka mitu sammu tagasi astuma uuesti. Siin on niimoodi... Aga kuule, elu läheb edasi, aga me ei saa... No, mis sa ütled? Milline elu oleneb seda? Kuule, ma ütlen, et Tallinna lennujaama seda Stardin platsi kogu aeg jälle 5-6 kilometrit tegemus teaks. Mis sa tahad öelda siis? Putsi, ainult helikopterid võivad seal maanduda. Enam suured kuradi poingud ei saa sinna. Hakkavad õhulaevadega varsti lendama, nagu ma räägin. Õhulaevadega pole vaja mingit suurt maandumisplatsi. Õhulaevad on teine kuradi poliitika. See on aja küsimus lihtsalt. 200 aastat veel aeg. Juba 100 aastat tagasi olemas ja veel ootavad 200 aastat. Siin nad ei ole ülikooli haridusega kui inseneerid. Need on kõik kurad nagu Saksa sõjavust ja punkrit. Aga ma arvan küll, et... No aga, mis ma saan öelda? Vaata, kui lähedad, et ma olin eri... Põlegi niuks lennuvõile, kus Libne vaandus praktiliselt. No see Tartu liigidel on ka mingi juba. No Tartu on jama. See väikest, kus iga suured poingud tulevad. Maailmas niuks lennuvõile ei ole, kus Libne kohe maandub. Ei no Eestis muidugi, seal on niimoodi, et sa maandud... Ei, see ei ole Eestis. See maailmas on jah. See on jah, ikka väga, ei see on ammu niimoodi mõeldud. Esimene kurad oli ülemise järvus. Täpselt sama asi, see koht, kus ma rääksin sulle, kus nende karp maju ehitama hakkasid. Ühistransport linnast tuleb 15 minutit krõpsti ja sul on metsas võid jalutada. Aga meil on täpselt sama. Londonis sa 15 minutit küll metsa ei jõua kuskile. Kus sa karu näes. Suurteks linnades sõide 2 tundi, sest lennu käis. Ja siis on ka niukene park, et see pole mingi mets, seal on kõik hundid maha löödud. Siin oli vene ajal, ma ei tea, see projekt ei ole läbi. Täitsa rahvuste Kuusikul. No nii. No Kuusikul on head suured platsid. No Tallinna lennuvägi, no seal on ruumi tohki hea. Aga see kadus ära, et nad ehitavad sinna. No Tallinna lennuvägi. No ta on juge Tallinna armi ka ju. Lennuk on praktiselt linna lendab Tallinna. Sinna kõrgeti tähepoolt. Ennem ei saa need suured lennukid, ei saa siin suured turra tuled, poingud tuled ka maha. Ja tähepoolt, ma tean nüüd. Ta on küll väike lennu, ta on noh, mis väike, no Euroopa keskmine lennuvälja. Aga seda lennuvälja ja seda teenindus, peale seda kui see ütleb, noh, meie president, eriteli Belgikus. No, see on, et meil tegi see nüks ettekandele. No, meie esimene, no nüüd see õige, kurrad peldiks, et kui küll aised, see või kurradi peldik, see lennuväide peldiku süsteem ei ole riigi. No jah, see on häbi värk, oli jah ka, et nüüdkene häbi. Jah, nii kui vana... Ei, no see isegi see, noh, muidugi, see on jälle jama. Balti jamas oli sama jama, aga nad tegid nükse vida.
Nad lõid sealt need vanad, kes hoidsid üldse elu sees seal vaata, lõid need nüüd minema ja panid kõik uued sinna. No sellest see oli idiootne. Seal olid nad tegid mingid seburekke ja mingid maa. Need polnud venelased ega ei olnud eestlased, aga need olid mingid mägivennad. No mingid nüüd, kes mägivennad vaata, oskavad hästi see toitu teha. No ja see sobib täpselt Balti jaamale, selle annama õngu sisse vaata, mis vaja on. Need löödi minema, panti mingi pood sinna, kus müüvad nüüd mingisugused plasmas karpides mingid toitu. No ma ei ole nüüd... Nüksed vennad, saad aru? Ma ei mäletanud. No okei, see ilus kohvi küll saad seal istuda, praegu on puhas ja seal ei ole mingit nahtagides, mingisid kahtlesid papuulias ei ringi. Aga seal oleks saanud viisakamalt lahendada seal olukorral. Oleks nendele ehitanud uue kõige sinna. Ma ei ole Balti jaamus enam. Ma ütlen kohe hauses. 25 aastat. Mul pole siin asja olnud. Aga vanast ma käisin kogu aeg. Aga nüüd on jah kõik nende suur umbre ehitus. Nüüd on seal uuel. Ei no ei, tükmad viisakam on küll ikka, see ei anna võrrelle. Aga mõni osa on liiga viisakas. Ja see maksab kõh. No jah, kallimaks on ka teinud. See vajad on vajasti käisid. Ja näe. Teile oli otsus sul üle või reestule. Mis ta oli? Palti reestule. Ma üle juurde. Kutt jäi kalli. Ootasin seda, millal rong läheb tee. Pärnu või rapperong. Ei. Pärnu või viiendud, mul kohvil kukse läks, ma siia rapp või siia türide salik mõnemegi. Ma ütlen, et läksin siia tõrsi või räpaks. Aga läksin alla sinna pelliks, sõbrad süüi. Keskel, kus piletid müüdi, said sellesi vaadata. Seal oli juba Pärnu kumengud niimoodi tuli. Vaat, mis kell rong läheb Pärnu või No nüüd on kõigil seal vaatavad seal mobiilist kui otse saab paned asu. Muidugi, see muidugi on. No ma ütlen, kui mul käisid albeelis või sinna juurid minna ära. Mingi pakki hoidla veel toimis seal siia maani ilgelt, kui ma vaasin seda raha eest seal oma pakki hoida ja... Ei, siis oli ka pakki automaadid. Kui sul oli, käisid natuke seal enne vaatud, see kõrme kopikas maks. Numbri jätsid meelde midagi. Silt oli seal. 500 krooni või oli see 500 eurot saab trahvi, kui situd tänavale. Saad aga neil oli see silt suurelt seina peale paandud, situmise pilt, inimene situb ja keelumärk peale. Kõõd, et turist tuleb sinna mõtlega, et nagu, mis siin loomad siin elavad. No. Ja kõik, et inimene seal meede tuleb tõma liiklusmärgiga ära situ tänavale. Ega see peldikus oli ka tema suht. No ega seal oligi vähemal, tänaval oli viisakam situ, kui peldik oli ka mõnikord nii must seal, et mõnes mõni peldik. Oi, see oli väga. No parem, kui läksid kolm tõrpid, no siis tegelikult Balti jaamus seal keskel. Siis oli puhvet, oli kõrvas, et pilukuid ja kuhvi ja tees sai. Sooja seal telli. Aga need inimesed olid pidanud kõik seda ära korjama ja neile andma ajupesu tegema vaata. Aga need inimesed enam ei juurendu, need on nii. Enamus on jah. Aga need kahju, nad ära läksid, sest tegelikult nema oli niuke kontingent, kellel oli niuke infot, mida kuskil pole ajal raamatus kirjatud. Aga nad olid kõik niuksed, nad vaatasid. Projekt rahvas, noh, kes toodi sisse, suruti üks olukorda. Aga nad rääkid ootavale, kui Eesti keelt rääkisid. Ja tulid sisse, iga hommikul, kui ma läksin, ma kinu vahest pesin päris pisti tänni. Pesin, noh, ülepäevasele. Pirek ei maksta midagi, ma ei tea, 45 kopikat. No see mul olnud. Ja ma kinu iga hommikul sealt kohvi ja kaks pirukat. Oli natuke see. Vastasid sardelli, sooja sardelli ja sinepi. Nad teadsid ju. Ma näetan, siin oli alla rubla või korgini. Selle ma mõtlesin ka teha, vaata kõik need hinnad, mis vanast olid vene aeg ja tänapäeval. Ja panna, mis on nagu päevapalk praegu. Ja näeks, mis need hinnad on, kuidas on kallimaks. Ma räägin sulle ühe asja, põlegi rohkem vaja teha. Vene aeg palju kaksist tikud juhus. Üks kobi. No nii. Hakkame edasi arvastama. Nüüd on 10 eurosenti. Nüüd on 10 eurosenti. Ei olnud, mis on praegu kohe üle põrkad. No nii, no nii, no nii. Aga vaatame edasi, siis ei saa aru selles süsteemis. No nii. Nüüd euro või krooniak tuli. Palju maksis üks tikutõus? No palju? Ma olen tuli. 1,30. 1,30 või? Mitte kroon. Kroon, jah. 1,30. Nüüd hakkame edasi arvata. Palju praegu maksab tikutub? 0,5 eurot. Korrutad nüüd kokku, mis on tekinud. No, umbes samaks jäänud. Umbes, umbes.
No okei, okay. Kui palju sa rublades palka said vanasti? Palju ta? No, aga see keskmine nüüd olas tööl. Ja ütleme 300, no. 306. No, rubla. No päevast tegid. See oli hea palk. Ei, ma räägin sulle, ma olen lihtsamaks võrdi. Ma olen võinud juba. No ütleme, kui sa said päevas 10 eurot, siis oli juba päevas 10 tähendab rubla palka nagu umbes on. No 10 rubla palka. Üks kopikas, ühe kopika eest saad, päeva palka eest saad kuidu. Mul on see kuradi aparaat ka, kui sa peab see juba. Jah, anna see. Aga ma räägin sulle, räägin tagurpidi, siis on palju lihtsam. Ma teen selle arvutuse lõpun. No nii, hästi lihtne. No 10 rubla päevas. Päris ma olen sulle võlgu. Siis saab 100. Ai no ei, siin tikkud olid küll odavamad vanasti kõvasti. Üks kopikas ma... Ei, tikkud olid puhtu tasuta siis. Ei, üks kopikas tikkud olid. No sa oleks saanud siis ju mingisugune 1000 toosi päevas osta seda päevapalga eest. Rohkemi. Nii. Ja kui praegu maksab 5 senti ja päevapalk on mingi 20 eurot. Palju veel on umbes? See on väike. No, ma ei tea, mida sa täna räägid. Ma... Ei, no täpselt mida tulebki. Ütleme, et kui palju saaks täna päevapalga eest osta tikutoose ja kui palju sa ei vanasti osta päevapalga eest tikutoose? No, ma tean sulle midagi muud. No, vaadab, öeldeks, et nüüd läks nii peale, et või seal kuradi Venezuelas läks jääb 2500%. See ei ole nii. Raha. No, see on selle. Aga ma räägin sulle tagur pidi. Ma räägin... Tikutoos maksab palju, ütleme ei. Ei no mõõdame, aga me peame mitme asja võtma, nii tikutoosi, toidu kui mingit muud. Ei, ma ei räägi. Mitme asja keskmine. Ma saan aru küll, ma ei tea. Aga ma räägin tikutoosist. No aga see põhimõtteliselt võib selle kõigiga kokku segada. No mõnel asjal on mõnikord defitsiit, mõnel aastal ei ole. Kuule, see ei tähe mu kuradi, aga ma räägin, kuidas on see kuradi asi toimi. Praegu maksab, tikutoos maksab palju. No nii 5 senti. Ma jään 3 ühest kohdast. Hakkame tagasi minema. No, jälgi. Lähme kroonide juurde. Palju tikud oot maksid? No 50 senti oli. Sa poispud ära. No mina küll arvan, et 50 senti sai kestud. 15 krooni maksid. No tikku toos on küll 15 krooni maksnud. Ma olen raha, ei näe niimoodi selle võtta. Sa ajas ka sassi kroonid ja rublad? Ei, oota, ma asen veel edasi rublade juurde. Siis läks kroonid ja rublad, vaid siis üks... Kümnele. Oota, kas see on hindrits olemas? Tikku toosi hind kroonides. Oi, kroonid. Kroonis on üle krooni oli. Ja ma ei eksi, kus. 1000 korda ma ei eksi. Pool elu võin sulle pärast lukuda. Isegi üle kuradi maksis üle. Kroonid. 15, no ütleme see nämedalt 15. Ma arvan, suitsu pakk võis 15 sul maksta ära. Praegu ma saatsin küsimise teele sellepärast, et... Jälle, ma ei olnud nüüd. Mine ei tea, võibolla ta vastab ka ära. Aga ei, suitsu võtma 340 eurot. Ja enne, kui just viimase ajal, üks nädal või niimoodi. Ja siis tuli, noh, siis tuli. No kui palju sa said kroonidest palk kroonine alguses?
selle kuti nimi. Ei osu. Oli. Noh, aga see rahi maksid. Ei, kroon maksis väga palju ikka. Ei, mitte kroon. Kui läksime üle, seal Vene... Ja viimase ma ei räägi rublas, ma räägin just krooni ajal, palju kroon maksis. Et kas sa kroonide järgi, kui palju päevas palka said, nagu täitsa kroone ajal? No, kus ma pidin minema? Või rublades kroonide peale? Või kroonide... Nii, et kroonides kroonide peale, noh. No, kus ma pean natu mõelda? No, mida need kroonid tulid 95 või umbes? Ei, No 97 oli kindlasti olemas. Jah, kuskis. Viina pudel maksis, ma ei tea, 580. Ei, see pidi olema 580, kindlasti saanud kroonides olla midagi nukkast. Ei, see oli rublades kroonide peale, vaid sedasi. Nüüd ma ütlen, kui see. No jah. Kussu vakk maksis mina 300 kunagi. 300 rubla võiks sul küll olla, jah? No rubla. Aga kroonides... ikka hoopis muu hinda. Ei, siis tuli hoopis teine väest. Ma tohutu rubla. Tead, kui tera on veerus. See nii kui... No hea oli, et nad seda osa minema said mingi kasu vähemalt sellest. Itaalias nagu... See oli üli kasulik ja ükkene tark tegu ikka see võtta need rublad ja saata sinna. Neil läks ka seal vaja, kuhu nad saatsid vaata. See on. Ja neil sinna läks ka vaja seda arvatavasti. Aga nad on okei, nad oleks, ütleme, oleks ausad inimesi rohkem olnud, nad oleks suurema pundi saanud sellesse projekti kaasata ja oleks see veel paremini kasutatud saanud. Aga nad maksid sellest pensioni ja igast asju. Kus? No selle rubladest, mis on Venemale. See kord ja abe oligi sellest, lennukega läksid sellesse. Meil läks, jah. Ja kui see hästi naljakas on see, et suur olnud pensionäär manipuleeriti pärast selle sama inimese vastu, et neile üldse pensioni organiseeris. Muidu ega venelased, kui nad seda läksid, ega nad ei mõelnud selle peale, kuidas need vene papuljad siin elus hoida. Ega nad ei hakka... Ei tegelikult nüüd annavad küll venelased, kes maksavad topeltpensioni juurde paljudele venelastele. Ui, palju kõik. Aga nüüd ei saada lihtsalt nõukene spiooni palk ka ära. Ei, seal ei ole. Sa kuhu ees ju spiooni? No sellepärast, et see me enamegi spiooni maailmas. Ei, ei ole. No mõtlem, ega sa arvad, et see ei käi praegu 100% ööpäeva ringselt pidev projekt käib? Käib, muidugi. See maksmine, kui ta on mõgi päris talupaegu nii tehti. Ei ole. No mõnele võib olla niuke, käib küll. Ei, no see käib ideoloogiaga kaasas automaatselt. Ega nad ei pea käima ukse taga koputamas. Ei, muidugi. Vaatame üle, kas seinaga on. Aga mul on siin 3-4 kuradi sõpra. Ma võin, ma pean tuud ühe kuradi vennaga kokku, aga ma ei tea, te kuradi. Samas on karvan nii kui sina, aga ta patsi päris siia seljadaga. Ei no mõtle ise, öeldes, et oksa, kus sa istud, ei saeta. Järgul, kui nad saavad kuskilt palka vaata raha juurde, välja arvatud, kui Eesti riigid on nõuavad, nii eestlased kui need eestlased, kes kõik on välismaalased, las nemad ilguvad Eesti kallal, see pole tuhja sellest. Ma ei tea, aga eestlased on, kes ise saavad eestlastelt raha ja siis mõlisevad Eesti riigi peale. Aga mu peal on... Ja mida sinu peale ma ei räägi üldse praegu? Ma räägin siis suures plaanis. No vaata, on üksed eestlased olemas. Sa ei kujuta ette, nad on ise mingisugune... Kus ma olen oma telefoni? Nii saun. Kui jäbeni. Ja siis nad... Ja nad ei ole niuksed vaata, et nad kobisevad... Ma tõen sulle sõbra siit. Samal karvasi nagu saane. No ega karvasus ainult ei ole. Ei, see ei ole. Aga... Põhimõtteliselt üks niimoodi välja mõtlemine on, võid ise teada, mis teed. Ta elab siin päris lähed. No, viis, noh, pole küll. Ma pean seda olulist tööd täna tegema, mul jäi veel see töö pole, mis ma üle tegin. Mis sa tegid? Ma pean uue meedia Eestisse loonud. Aga asi on selles, et on vaja lihtsalt, mul kirjutada, et see projekt läheb pikaks. Viitu, kus ma selle teed? 10 aastat juba loonud. Hakkab parti pära liivutud. Me veel loobsid, on kui... Hakkab umet andma, jah? Võib, mis see oled. Ja siis tuleb vaadata, kas üldse midagi luul on. Tule heegi, see on palju selle. Kui ma elistan su numbrile, vaatan, mis on. Sul on see. Noh, mul on nii väga vaja kõik. Oma numbrit peast tead. Ja mina. Aga üldse elista, jah. Kus ta kõrbis? Te peab siin kuski vaata. Mina ei tea. Saunud mulle, et ketsin siin. No ei ole tuhas, on kuskil.
Jah, taskus, joppe taskus. Lõõbid sõne. Ja muidu väga rõõd. Ega see raha võtta kutsume. Ah, heid. Mis see siin on? Kutsu kutsu. Kuno viit. Aga täna ma viin saam sinu kokku. See on ka igavane kuradi niuke vanet. Täna ei sobi, aga muidu muidu lähipäeval võiks küll. Tegelikult ma saan ta sellist, mul on, aga ei. Ma teen nüüd mõnevad jõusid. Karvad see, siin punu enda. Mina kurad kunagi ei punu seda, ma hakkaks kohe mürisema tegal, mida sa kurad punud. Ei, no, ära ütleta. Ei, no, peab ütlema, kui valesti teeb inimene, no. Siis ei saagi kokku. No, ma võin kokku viia. Tähem, võibolla selle liikingi rassi, need punuvad endal tavaliselt pähe igast asja. Ei, tegelikult. Need on ka, kes karvased on. Aga väga. Ja nüksed. Terve eristu, kõrre. Omikul läheb. Nüüd on tahtis, et ole hea mees. Eelmine õhtu räägib. Mul on need puidu brigetti võedu. Uksin liin maga. Terve päev. No täpselt nii. Ei, no see olene kõik, mida töösel teeb seal. No. Ma eristu varvuti. See arvuti, kas sa teha tuhat erinevat asja. Mina ei. See väga suur erinevus saad teha, miks sa arvutaga oled. Ma olen kõikud. Mõlid vaivad pornotöö otsa ja teised parandavad maailma ja kolmadad lasevad oma arvuti kaudu Koreas rakette välja. No. Ei, ja ikka ta on nõuga, ta on kogu filmi näitlejaks saada ja lihutamine. Tahab näitlejaks saada? Käib siin kuradi reklaamfilmid, et jälle... Aga mis ta siis on, kas ta on siis mingi nii tähtis asja edasi öelda rahvale, et ta tahab seda edasi anda või mis see mõte tal on? Ei, no selles mõttes potentsiaal võib ka hea olla tegelikult, kui sa rääksid, et juuksed juba on ja arvutiga tegeleb, no siis võib ja tahab seda tegeleb. Ma lubab enne arvut, lubab ma sellepärast mõtlen, et siis... Ei, seda võib täitsa, siis mingit huvitavad asja. Parem oleks, siis saate kogu, siis ma enam pea teie. Siis ma kui kahekesi suga, siis on... Ei, siis... Kõik ma pean ta ümber enda usku panema selle siis. Aga ta paneb seda tsoksi, või mis sa ütled? Paneb ütled? Ja mis asja ta paneb? Ei paneb, aga ma ei tea, võibolla paneb. Aga ta paneb natuke mahra. Nii kui tundus, siis paneb natuke teiga viim. Ei no viinaga eriti palju seda, no jah, need on teid. Aga sama karvane või kui siin, aga tal on taga kogu aeg on põts, nii punutud. Selles mõttes, et siis on tal võib, siis on nii, et ta võib tegelikult rasket tööd teha, aga see läheb tal lukta. Ei tea, mitte midagi. Ma käin teale puid. Ei, ma rasket tööd arvutis võib teha, no. Ma ei tea, kui ta arvutis ta on mõtled. Vahest nad selle, aga viina uimas ei tohi seal arvutis võib olla, sellepärast, et... Oi, tal on seal mitu arvutis ei või. Ei, need paljud häkkerid on ka jooma hakkanud tänapäeval, aga see on niimoodi, et see viib pärast need ringi ratas, nad on pärast hea kui head tavar töösaad. Ma pean ennud, mul on tegelikult telefoni ümber ühendud. Kooli õpetajaks arvutile. Jaa, kõik. Aga ei, kui ta äkki saab värvata, värvame ta organisatsioonile. Minderega, kosmuse teadus, mille ei ole sinna või. Aga ma võin kokku viia, mul on telefoni ümber ühendud. Aga noh, ma ei tea, natuke kurjus. Noh, saate kui parulid, et on väga hästi, see on ka karvane samus suhul. Ei, väga hea, ei, mul on iga hea tutvusid on hea, alati. Võibolla. Aga praegu ära veel võtta, mul on veel see, et täna ma tahan... Ma olen, mis on nimi jõudnud. Sa võid tal öelda, et mul on väga pärast kurjus. Ei, ma ei tea, mida. Noh, kaine peaga parem elistada, siis on parem mulle. Noh, ei, ma arvan, et kui te kokku saate, Ei, mul on vaja ikka sellel, et inimesed, nad peab kõigepealt hakkama neid asjuda tegema, mis ma ütlen talle vaata. No siis üldse saab hakata vestu torenda kõrgemale. Aga kui kokku saan, siin ma arvan, et see tunnet. Võibolla pärast tuleb väljast tuttav. Vanad sõbrad. Klassikaaslased. Ei, ta on vanem. Silustanud. Ma ei tea, kui vanad ei ole, ma küsin. 34. Noh, kõrtsalt tõin, siis on juba üle elad. Tead, sa ei tea midagi. Ei noh, 33 pool olevad sinna õige aega, ikka noh, kõik paigas. Üks, kes Jeesus oli 33. Siis ei ole konfliktid. No, kõrts ei teada. Aga see on üldse imelik, et tegelikult see aeg olevat üldse suvel olnud, kus ta sünnipäeva seal mingid asjad olid toimunud. Vasiga kuradi lautus sõimus või seal sõimus sünnis.
Ma viin teiga õmme kurkuta, ma pean enne mette helistama. Aga mis ta need huvid? Sa pole uurinud ise otsaselt, mis ta siis? Aga kõik. Aga tal on natuke rohkem filmi ja sellest oli. No ei, seal on ka põnevaid nüantsi olid, kui ta on huvid. Aga ta vaatab kõike filmi. Ja ta on, noh. No filme tuleb ka vaadata selle mõttega, et sa õpid, mis maailmas toimub. Ja. No filmid ju näitavad, mis maailmas olemas on. Et tunnub ka, ei, ma olen kokku küll. Tema sul karvan mingi sinna. Ma ei tea, nüüd tal on enne nii kui abi. Ja siis tuleb lisaks vaadata filme selle nüantsi läbi, et mida nad proovivad sulle pähe määrida. Et ette valmistada, noh. Aga ma pean, eks ma viin kokku, ma viin natuke, noh, tõue, poe tahasi. Võid talle kohe sovituses alguses öelda, et võtku kott kanetid ka selle. Võt ma endi, sellest ma... Vaata, kuidas reageerib. Võibolla tuleb selle. Ma arvan, et isegi on võimalik. Ma päris täpselt ei tea. Noh, mina ei ole sellega. Aga ma endi. Aga jah. See on suur mees küll. Noh, pikkagi on natuke jäsak. Ei, ega halba ei ole. Aga ma arvan, kui te ühise keele selle, kui lõba veel saad, ma arvan, et saad ühise keele, kellel natuke ei, no, midagi... Mul on vaja ühist keelt, ma leian inimestega iga ühega, aga mul on vaja ühist tegevust, vaata, sukkest, mis ma saan hakata ja tegema. Ma olen rohkem nagu näitile ja liuhtsajaks. No kui mul annan talle hea idee, läheb nagu näidetu ära selle, aga ma ei hakka üldse igal pool näidetu. No ma olen selle pealt, ma ütlen. Muidu, jah, see ongi, ma pole sellest kindel, et ei tea. Kas tal endal on asi, mida tahab näidelda? Või ta lihtsalt tahab näidelda? No? Ei, ta tahaks saada, aga nüüd on need reklaamfilmides käib. Ma olen näinud nii kord. Seda osad on ju üks moemodellid, vaata. Kolla näidetakse seal. Kaks sekundi. No jah, see pole mingi... Jah, ta kohvi tässi tasuta. Ei, ta on tegelikult. Päris tärk, ta on ka väga usas ja kõik kuradi filmi lennas. Siis tal võib ikka päris mingi mõte selle taga olla, sest ei usu, et ta niisama tahab näitada. Ei, te pead ise kokku saama. Ma saan ta täna ka kokku, kui ta mul on ta tõelik number on. Mis ta nimi oli? Ega sul on nagu nii meeldi. No, no jah. Ma pean vaatama. Ei, Gunnar. See nasa rõõba. Ikkagi kõhkogu on. Naine ka tal on? Lihtsalt sõbra kõikile. No äkki mingi pool pagan jälle, siis tuleb jälle õpetada. Ei, jah. Tore mees. Ja ma ei tea, kui seal on üks parlane jutu ja siis on teine veel. Toomus on see nii. Ja ma võin näidest, aga ei helista. No, mis ta helista siis? Küsi niisama, mis teeb. Ega ta mingi, kui selga elama tuleb mõned sõjad läbi. Ei, väljas või välja üldse? Vabandu küll on numbrit. Võib-olla kasutuses või välja üldse, siis kui ma töötan? Ei tõtt välja üldse. Ma olen tõvastu, ma olen väga juhul. Teha küll neid asju ka. Ma arvan, te sobite väga hästi kokku, mõik pare karvad ja kõik on arvuti. No mul siin öökullid, kõik kausi peal, kärbse seined tassi peal, mul on siin kõik asjad valmis. Jah, siia ei tule mitte muid. Paar venelest teid, nüüd on rätt. Sartikad kõrval rätt. Ma selle väga sõtlen. Sa arvad, et võis tulla nendelt, jah? Kus mina olen, kus nad tulnud? Küll ta kuskil välja, kuskil seda ta kindla peale oli, ta hüppas kuskil ära see asi, aga ma... Kutsi minul ei ole, kus käid siin mööda kuradi, jääd on igane kuradi huijak. Küll näga kõik sama. Siin teiaksid kahe poole kuuda nutiga tõrjet süks teha. Aga sa käid jälle... Aa, no tehaksegi tõrjet kõrjet. Muidu ei ole. Ära käi ringi kuradi, siin ei ole nii kuradi. Hoia uks kinni ja tuleb
kõigepealt on 10 taasmist püksid kõõi. No see ajab, see on terve tüli linna ajab sellega. Kõigepealt on see 10 euro ära, pärast mis püksid ka järgmine. See on nagu lugu vaata, niiku lugu, mis jääb kurjus edasi rääkida. Pane uks kinni, lähed peldiks või üks põhe, uks kinni. Aga sul jäi uks, läksid jalutama ja nõhku. Kord keegi valvas või mina ei kui. No sa olid seal nii purjus, aga sa ei näinud, et siin käisid. Ei. Sa magasid, sa olid täitsa. Ei jõu. Oli õud, sa olid täitsa pilditud. Ei jõu. Ei olnud. Ma olin täitsa kain, ma olin ära. Aa, ei, see teine õhtu, see kui ma käisin nende õhtul väljas vaata seal, siis see oli teine kord. Ega ma ei tea, millal, neil oli võimalusi 2-3 korda ma ajasin. Ei, mina. Aga neil on vene, kui oli kamba käinud, 3-4 keelt, nüüd sa vaad. Oh, ühel oli see, mis see vasta oli väiksid, ah, sulle sobiv, võtame siit paara veel täna. Aga mis see enam tõestab? Ei, no mis siit tõestab, ei, no kui inimesel sobivad, siis on hästi, peale mäsku ei lähe. No kurb on, kui lihtsalt raisku lähevad head asjad. Sa võid nii usklik olla, kui see Jumal oli või? Kui ja pelati seda ei olnud või? Võeti püksid ka jalast ära, et nihku ei jää mõõdu. Ah, kutsi ma ei vissi nii. Eks ta üks komöödi lugu on või? Briljant kesel või? Ära mõõdu. No kuule! Ükspäev võeti 10 euro, läks 2 päeva mööda, aga jälle võidend ja enne võidend ja siis jõud püksid. Ma sulle olen... Ei, ma lihtsalt tänasin Jumala, et nad enam sest alles jätan. Jumal, no oleks Jumal jääb ikkagi midagi järgi. Ei, no jätiski. Alus püksid. Ma alus püksid. Need ma arvan, et oleks maha kandanud. Ja kui ma mõtlen, mis totter komme, kus need alus püksid, et kõige need, kus need üldse tulid? Põlki. Need on alus püksid, on tulnud 1800 või. No nii, naistel ennem ei olnud. Selle pärast tulid kõik. Tiikad, niusid, püksid. No mõistlik ka selle, et on ka tervislikum, kui ei ole. No, kui nüüd seda pidi mõelda, muidugi on tervislik. No. Aga tänapäeval on natuke, noh, alus püksid näist. Nad teevad iga kõrredi päev kaks korda tukku. Ei, nad on nii alatud, nad isegi promovada habeme ajamist, nagu see oleks tervislik. Tegelikult on vastu pidi, habeme ajamine pole kunagi kasulik olnud meele. Võtas just mingi haigus. Aga ütleme, naistele alus püksid tulid kõrred, see tulid küllasti ilja tulid. Ja see kõik, sellepärast tulid pikad sellid, muidu vitt paistis või persed. Need tulid kuskil... No nüüd on 1700 kuskil sedasi, inglise õukond. Muidu talu mõtid, meil nüüd samasugus selgud. Istus maa, seitus, kusi ja läks seda. Aga nüüd on nii veider. Nüüd on, ise tõmbavad endale siis trussikud jalga ja siis meelega teevad nähtavamaks asja. Siis näitavad need trussikud. Nüüd on nagu skisofreeniline käitumine. No jah, see on natuke teine, jah. Aga nüüd on alus püksid tulid Euroopasse tulid. Küllasti ilja. Ja rinna hoidad ka totrus. Muhti, muhti. Ja rääkis nüüd välja mõtles sinna. Aga mulle korrad 50 euro ma ütlen, kes välja mõtles. Jälle prantslased, ma arvan. Inglased. Inglased. No vahel pere teeb 40 kilometri. Eks nad on oma vahel ka see palju võib paht. Oi, ja kurrad. Ja kui neid vaja mõelda oli veel. Vaata, kui hea tõnd olid neid rõpudud. Ja see pidi rindadel lausa kahjulik olema rinnahoidjad, noh. Sest rinnad on arginud, vaata, naturaalsed musklid, vaata, nad ise hoiavad. Aga kui sa need hoiad niimoodi, see pidiki kopitama minema ja vähid tekkima, noh. Vähid, et nii... Ja see rinnad, vaata, ei ole... Noh, muidu nad rikkuvad ise, nad ise treenivad ennast, noh, vaata, naturaalsed musklid hoiavad ise ennast ülevõtta. Aga nüüd on seal ümber... Ja mingid vanast olid eriti veel, mingid talltraadid ka sees seal mingisugused rõh. Vanast Ma olen olnud, et sport rinna hoidjad läheb jooksma kuskile, siis ei lenda sul kuskile pilla palla. Ma tõmmad tahu paele kui peale, aga neil on korsetti. No korsett, see oli teine tibiilsus jälle, see oli jälle. Selle jälle mingisugused homod mõtlesid välja, et kordi välja suretada kõrgulesse. Ei jõu, see ei ole suretada, aga noh, et näiste rahvad rinnad nii loksud. No kordi, pangu oleks võinud talle lihtsalt panna, siis ju... Ei, see nad tõmbasid ümber rebid ja nad ei saa ningalt. Kõige, kõnemaks. Ei noh, see on ikka aru lagedad, inimesed on ikka aru lagedad. Inglise õukonnas oli ju selle
väga kõhne olema ja noh, olid seal muidugi... Ja siis nad sõid niimoodi, et sa siis sööma peodasi, see oli Rooma impeeriumis, Ropsi ämber oli kõrval seal, söövad nii palju ja siis vaad Ropsa ja siis sõid edasi. Ja, no, ma ei tea, kui see tõsi jutt on, aga... On, no, ma ei tea muidugi, kus mina tema pole seal on, aga noh, ma olen tõne, sõid ju, nägu oli rasvane. Ja need on vaimust vaevatud inimesed, noh, selles mõttes. Ja nüksed lõid seda fundamenti. Meil ei olnudki midagi muud teha. Oli küll, neil oli kõrdi tehku normaalsed asju, ärgu pedereeri, kui mõelnud, kuidas rahvakultuuri arendada. Seda ei, ma olen selle, nii, noh, rohki staare võrd seal. Ja kõrdi nad ise pärast staarid. See elu käis õppis teistmoodi selle. Ega inimese põhivajadused pole eriti palju muutunud. See on mõttes, et ei. Kui ta ikka käis selle müüle ja kurjast seal ei tea. Aga meil kui paret nõksti terve tuud kõik põnevad. No jah, no see on ongi nüüd väiksed nüansid enne. Aga see on inimeste mõtlemine lukki. Aga sama asi oli vaja pärandada vajalike oskusid vanematelt lastele või kogukonnalt mingisele inimestele. Oli vaja ehitada majasi, mis püsivad mitu hooaega. Oli vaja pesukohtasi. Oli vaja õppida, mis siis taimeitused tuleb süüa, millised ei tule süüa, kuidas taimesi aretada. Elementaarsed asjad. 5000 aastat tagasi, kõik tead, et said aru. No mida kõik, aga ütleme, no ma ei kujuta ette, et ei ole teada. Ma arvan küll, mida sa mõtled, aga päris nii ei käinud. Aga põhitarkused ju on praegu täpselt samad, mis vanasti. Ma arvan küll, mida sa räägid. Muutunud naabriks siin. Ma olen näinud inimest, kelle on kuus varus. See on aastat kelle. Ma läksin ükskord sinna paari. Aga see varus oli teadkus kasvus. Ma räägin sulle. Meil ei suunud ma siin üks viis varus. Aga see oli siit välja kasvus. Kuue varus. No sul on lisapaar kõrgu ka. Sul on ikka... See, mis maal aastatel see käib? Mis on? Sul on lisapaar kõrgu ka vaatale. Mul ei ole kui. Sa ei teagi. Kuule, et mõlemas suunad. Sa ei tea. Raadiosignaalid püüad ka kindi. Lokaatorid ei ole kohd. Vene sõja või ma näitan sulle, ma ei tea. Vaata mu kõru, sellepärast ma kuulen. Ei ma sulle kallale ei tunnud. Vaata seda kõrva auku selle. Vaata vole. Ei ma ei, see must ei ole. Ei, puhas seda. Näh, on seda. Ja. Aga vaata seda. Aa, jah, teise nurga arve. See on auguga siin. Jah. Aga see on väga. Jah. Ühega vaatan FM. Aga milles see siin tuli? Ühega kuulen FM-i. Ei, see peab olema mõlemad. Ma kuulen muidugi. Ühega kuulen seda kõradi raadio seda ja teise kuulen FM-i. Ongi. Mul ongi niimoodi. Aga siis on, vaata, kunagi ei tea, kumba vaja lähed. Jah, sa asid, mul on need kuradi lokaatorid, need. Tule ei, üks see, vabandus, see püsib kõrval. Aga see ei püsi. See kuu aeg tuleb välja. Läheb jälle kurad selle peale. Mina ei tea, kuradi Ameerika peale, Ameerika jälle peale. Ei, no vanasti ju käisid seal ka. Kuulesid, vaatan, kui testiti inimese peal need kuidas saab signaale pähe vaata. Parata mõda hakkasid iga tääli ja raadiosignaale peas kuulema erinevad inimesed, erinevad põhjustel. Nad käisid ka seal luuretes Ameerikas kurtmas, et KGB-lased olid neile raadiosaatjad pähe installeerinud. KGB kirjutas ka, et jälle kui hull tuli jälle siia. Aga samal ajal sa mõtsid, et täiesti jama värk, varsti jõuavad meie nii. No ma olen seal. Ma ei, kuule. Kui see mind tähendab siin sügada, ma ei ole kuradi Vene ega Ameerika agenti just. Ei, siin on Eestis pead enda eest mõtlema. Ja te kõikide teiste eest ka. Eesti on ju kõigele maailma. Muidugi olen, kui ikka õige asja ajad, muidugi olen. Aga vahest on nii jamal. No praegu õiged asju, väga õiged asjad on keelustatud enamus. No mitte enamus, aga päris suur hulga. Aga peab kuulema, mis siin toimub. Paljudel jääb nüüdka mulje, nagu oleks vaba riik praegu, mõtlevad. Vaata, 40. aastal oli meie testi poisid oli, no kõik. Ja ilem oli ka, ei tea, kas minna Saksa poole või minna Vene poole.
Või jääda Eesti poolele? Need olid metsa. Oli. No metsa võtsid vähem. Oli muidugi. Metsa rapsid saa. No, see oli väga raske otsus, mis teha. Et minna metsa. Aga mõtled, mis valikud anti. Ja siis mõeldi, et... Surma saad igal pool. Klausud. Ei tulnud sul küsima keegi, et mis kultuuri pärandid sa säilitada soovid. Nihuks asja ei seal, ei ole. Aga poissel, meestel... Ja tõnendab ära, et tegelikult olid ju täiesti tunnud programmiga inimesed, et normaalsed maa inimesed, kes on normaalsed valutajad, vanati kuningad. No on ju täpselt kaardistasid ära, mida meil vaja läheb, kui võeti arvessere. Ja need tulid nii, et oma programmiga peale, ei huvita, mis siin on. Meil on kohe õnnelikul ajal sündist, kui autot. Parimad aeg üks on. Ütleme, peale 40 aastat pole sõda võrst. Palju meil aastat sõda põlegi? Ligi 100 aastat ei ole. Ütleme, meie põhjuvad juba... Ja sa oled näinud, ja kõige parem on sellepärast, et ka illusioonis elates me mäletame, alles iluti meie vanaisel oli sõda võtta. Ja kuni meie ajal pole olnud, see on nagu nükkene... See tähendab üliõnnelik. Aga me peame hakkama mõtlema, kui see uu, et see ei tuleks uuesti, mis me teha selleks saame? Siis tuleb Trump maha lüüa. Ei, no tema tuleb seal see partei pilet. Tema partei pilet. Aga ma räägin ema. Aga ma vaatan, Trump on nüüd selles poliitikas jube palju alla. Troonat Trump. No eks teile Anti teada ka natukene, et kus tema partei pilet osub. Moskus. Oota, ma käin kuuse elan, ma olin kuuse jälle püks. Hakka jälle püks juures. Jälle juures.